Rwyt o baron yn cymbyr nid hwn ydy ar ei post i Castell Dolbadarn achos hwn ydy sydd ymlaen. Gosod dy hyn dabad diolch. Sori, yn dabad a tasa bod ar un ffordd chyda bach yn swils di. Ond dim ots am y dabad achos mae dabad yn just cael busnes o hunan. A Dafydd achos mae gan y busnes fy hunan hefyd. Felly, holl sydd ymlaen ydy ble mae ganddyn nhw Castell Dolbadarn. Ond dwi ddim yn eisiau ffilmio ble mae ganddyn nhw ceir achos dwi ddim yn eisiau spoilio property nhw. Dwi'm yn gwybod ble mae rhaid i fi. Jyst y camera ac yn y rhan. Dyma capel. Yn capel yma, hollol Gymreig o'r iawn, yn enw Jerusalem, capel Anibanwyr 1832. Wel, dros y blwyddyn ar ôl November Uprising a bennaf digwydd yn Lerpwyl. Dyna ni. Dyma'r Castell Dolbadarn. Reit, dwi'n mynd yna, nes ymlaen.